Евдокия Большакова күнэ сарсыарда түөрт аҥар чаастан саҕаланар. Кини утуйан турдаҕын ахсын ыраас салгыҥҥа Скандинавия ньыматынан хааман, этин-сиинин чэбдигирдэр. Дьэ, ол кэннэ кылынан-сиэлинэн сэлээппэлэри оҥорон саҕалыыр. Евдокия Алексеевна эрдэ сэлээппэ оҥоруута наһаа уустук, хаһан да сатыа суохпун диэн санаан турардаах эбит. Ол эрэн аймахтарын сыбаайбатыгар бириис оҥорорго көмөлөһөн, сатабылы баһылыыр булгуруйбат баҕа санаа киирбит. Хайда эрэ бииртэн биир интэриэһинэйи үчүгэйи киһи тугу эрэ булбут киһи диэн хайаан бара турар. Арай кыыһым сэлээппэ сакаастаата. Ону миэхэ маннык курдук наада диир. Ити эн обычный оҥорорун курдук буолбакка маннык курдук быһыылааҕы хочу диир кини. Ону ылан оҥордум, аны төбөтө улахан. Онуттан оҥордум уонна бу киниэхэ бараары турар. Бүлүүгэ олорор кыыһым. Холобура инник курдук араас матыыптаан киһи хайыыр эбит, оҥорор эбит. Аны туран эмиэ сүрэҕин баҕатынан хатайдаан оҥоруу ньыматынан таҥас оҥорон көрбүт да табыллыбатах. Онон хараҕын быһа симэн туран төлөбүрдээх курска үөрэммит, анал сертификат ылары ситиспит. Үөрэххэ ылбыт билиитин көмөтүнэн бииртэн биир оҥоһуктар айыллан тахсыбыттар. Халадаайы кытта кэтэргэ, киэһэ тымныыга иһин кэтэргэ бэйэбэр хаһыаччык оҥоһуннум. Онтуон маннык курдук бу кини хаһыаччыгым халыыбын көрдөрөбүн да холобура хайдах курдук улахантан кини кыччыыр буолар эбитий. Бу коэффициент кыччыырын оҥоробут, холобура размербын ыламмын, оттукайым баччакыы улахантан ити таххар. Дьэ бу остуолбар тэниччи ууран бараммын, мин манна ортотугар остуолбун туруоран баран түөрт кытыытынан сүүрэ сылдьаммын кинини хатайдыыбын. Бу маннык улахантан бу баччакый хаһыаччык таххан кэллэ. Бу курдук Евдокия Алексеевна төгүрүк биир сыл иһигэр үтүмэн үлэни көрсөн, дьиэ кэргэнигэр, аймахтарыгар илиитин сылааһын иҥэрбит оҥоһуктарын бэлэх гынан утары ууммут. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.